A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Yaakopv ninh oix zuqc nzuonx biauv. Ninh jangx taux ninh nyei die, jangx taux ninh nyei maa, yaac jangx taux ninh nyei gorx. Ninh oix nzuonx biauv weic zuqc ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh camv haic aqv. Ninh oix zuqc dorh jienv ninh nyei yietc zungv ga'naaiv nzuonx ninh nyei biauv aqv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv orqc. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac ninh gorngv, M'daaih dongh wuov norm njuov maeqv daaih. M'daaih dongh wuov norm njuov maeqv daaih se bun cing gorngv fih hnangv nzengc. Se gorngv mbuo gorngv mangc gaax ninh nyei dorn gorngv waac zoux sic yangh jauv gengh se yietc dangh yaac mv pioux, yietc aax yaac mv pioux. Naaic daaih mangc jienv daaih dongh wuov norm njuov maeqv daaih, bun cing gorngv daaih dongh wuov dauh mienh naaiv bun nqoi daaih zoux i dauh hnangv wuov nyungc waac fih hnangv jiex ndaangc. Maaih deix mienh gorngv waac zoux sic naaic gengh mv pioux nyei aqv. Nor se daaih dorh naaiv waac-beiv daaih gorngv, daaih dongh norm njuov maeqv daaih orqc, mv pien yietc aax, mv pioux yietc aax. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiex guanh nziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz nziouv aengx zeiz dauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. taaih Ziouv nyei mienh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux dorh hmuangv doic caux Tin-Hungh dongh hnyouv. Yaakopv oix nzuonx biauv. Ging-Sou gorngv taux Yaakopv biaux jienv Laa^mbaan nzuonx. Yaakopv ninh haiz camv nyungc dongh ninh caux ninh nyei ong-daa yiem nyei ziangh hoc. Ih zanc Laa^mbaan nyei dorn yaac ngopv ninh. Laa^mbaan nyei fu'jueiv gorngv, Yaakopv nzaeng nzengc ninh mbuo die nyei jaa-dingh nyei ga'naaiv, cingx daaih butv zoih daaih. Ninh mbuo nyei nyungc-nyungc ga'naaiv se yiem ninh mbuo nyei die daaih. Liuz Yaakopv ganh yaac mangc gorngv, ninh ganh buatc ih zanc Laa^mbaan maiv hnangv zinh ndaangc nor hnamv ninh, maiv hnangv zinh ndaangc nor, nyungc-nyungc tiuv mi'aqv, peux camv haic. Liuz naaiv norm ziangh hoc Ziouv yaac gorngv mbuox Yaakopv gorngv, Nzuonx meih nyei cien-ceqv nyei deic-bung wuov, yie oix caux meih yiem. Yaakopv ziouc bun mienh mingh mbuox Laasen caux Le^aa, ninh nyei i dauh auv, gorngv mbuo zuqc yiem waav ba'gi yungh ciangv, zorqv dongh waav meih nyei die bun yie nyei buonc cuotv daaih. Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei auv mbuo, Yie buatc meih nyei die nyei eix leiz caux yie maiv hnangv zinh ndaangc. Mv baac dongh yietc nyungc longx nyei ninh gorngv, mv baac yie nyei die nyei Tin-Hungh caux yie yiem. Meih nyei die maiv fih hnangv, zinh ndaangc longx mv baac ih zanc buatc peux camv, buatc tiuv nzengc, ganh nyungc nzengc. Mv baac yie nyei die nyei Tin-Hungh se I^sakc nyei Tin-Hungh, caux yie yiem, maiv goiv yienc. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv yie longc nzengc qaqv zoux gong, tengx meih nyei die yiem naaiv zoux gong lauh haic aqv. Meih die yaac pienx yie, pienx mbu'ziex nzunc. Ninh pienx yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc aqv. Mv baac Tin-Hungh se mv bun ninh zoux haaix nyungc hoic yie. Mbuo mangc Yaakopv nyei sienx fim. Ninh mbuox ninh nyei auv gorngv, Mv gunv meih nyei die mv hnangv loz, mv baac Tin-Hungh caux yie yiem nyei. Mv gunv meih nyei die pienx yie, mv baac Tin-Hungh corc mv bun ninh zoux haaix nyungc hoic yie. Liuz ninh gorngv, Se gorngv Laa^mbaan gorngv yungh maaih diemv nyei funx benx meih nyei gong-zinh, hnangv naaic yietc zungv dongh waav njiec daaih nyei dorn maaih diemv nyei nor, ziouc benx yie nyei buonc nzengc aqv. Tin-Hungh ganh oix tengx yie. Ninh gorngv, Hnangv naaic Tin-Hungh zorqv meih nyei die nyei buonc saeng-kuv bun yie nzengc mi'aqv. Diemv muonc nyei fai diemv cou nyei yietc zungv benx nyei buonc. Dongh naaic muonz, Yaakopv yaac mbeix buatc fin-mienh daaih heuc ninh. Fin-mienh gorngv, Tin-Hungh oix tengx jienv meih, bun meih duqv longx jiex nyei ba'gi yungh, weic zuqc Laa^mbaan zoux bun meih nyei yietc zungv yie buatc nzengc mi'aqv. Yie se Tin-Hungh, dongh wuov zinh ndaangc meih yiem biauv biaux cuotv daaih liuz bueix ndaamv-jauv, meih caux yie liepc jiex ngaengc waac, meih zorqv la'bieiv liepc jiez daaih don jienv, zorqv youh orn jienv liuz fungx bun yie wuov, yie se dongh dauh Tin-Hungh, dongh Laa^mbaan zoux bun meih nyei yietc zungv sic yie buatc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh ganh aengx daaih buangh ninh, aengx bun ninh mbeix buatc, liuz aengx gorngv mbuox ninh, Nzuonx biauv aqv. Ziouv caux ninh yiem. Ziouv ganh beu ninh nyei maengc, mv bun Laa^mbaan zoux bun ninh jiex ndaangc haic. Ziouv yaac oix zorqv yietc zungv Laa^mbaan nyei ba'gi yungh dongh henv jiex nyei bun ninh. Tin-Hungh buatc, weic zuqc Tin-Hungh se benx I^sakc nyei Tin-Hungh, benx Apc^laam nyei Tin-Hungh. Ih zanc meih cuotv naaiv norm deic-bung nzuonx aqv, nzuonx meih cuotv seix nyei deic-bung aqv. Weic naaiv, Yaakopv ziouc heuc ninh nyei auv-jueiv yietc zungv daaih mbenc ziangx nzengc. Liuz Laasen mbuo yaac dau Yaakopv gorngv, Yie mbuo nyei die nyei jaa-dingh ih zanc yaac mv benx yie mbuo, mv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc aqv. Ninh zoux bun yie mbuo hnangv jangx yie mbuo benx ganh fingx mienh nor. Ninh yaac maaic yie mbuo nyei m'nqorngv daaih nyanc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh bun meih hnangv haaix nor zoux, meih gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Ninh nyei auv mbuo gorngv mbuox Yaakopv gorngv, Ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox meih, gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, bun cing gorngv Yaakopv maaih sienx fim, ninh mingh yiem naaiv lauh nyei, liuz ninh yaac bun ninh nyei auv buatc taux gorngv Tin-Hungh se benx goux ninh, ceix fuqv bun ninh, caux ninh yiem, buatc nzengc nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Weic naaiv ih zanc ninh nyei auv yaac caux ninh dongh hnyouv nyei. Ninh auv mv caux ninh die nzaeng. Ninh nyei auv mv nzaeng gorngv oix zuqc tengx ninh die fai bouc ninh die, bun cing gorngv ninh die mv baac zoux camv nyungc maiv nangc baengh fim bun ninh mbuo i muoz. Liuz ninh mbuo gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yaakopv gorngv, Ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor mbuox meih, meih gunv hnangv wuov nor zoux aqv. Bun cing gorngv yie mbuo mv laanh, meih mingh yie mbuo yaac mingh, meih dorh haaix nyungc mingh yie mbuo yaac caux jienv meih yietc jauv mingh aqv. Yaakopv ziouc mbenc ziangx ga'naaiv nzengc, bun ninh nyei auv-jueiv geh jienv lorh torh, aengx zunc jienv saeng-kuv mingh ndaangc, aengx dorh jienv ninh mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv mingh, dongh ninh yiem naaiv zornc duqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv, ninh mbuo ziouc cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung, nzuonx ninh nyei die I^sakc wuov. Dongh ninh mingh nyei ziangh hoc, Ninh cuotv jauv nyei ziangh hoc se doix jienv ndo wuov Laa^mbaan maiv yiem biauv. Ninh mingh wuov haav ndeic japv wuov ba'gi yungh biei. Yaakopv ziouc naaic bangc naaic norm ziangh hoc biaux mingh. Laa^mbaan mv hiuv duqv. Laa^mbaan hiuv nyei ziangh hoc zungv Yaakopv zungv mingh duqv buo hnoi nyei jauv-bouc. Laa^mbaan hiuv liuz cingx daaih dorh jienv ninh nyei mienh gorx-youz yietc zungv mingh zunc. Zunc liuz siec hnoi cingx daaih zunc zaaic wuov Yaakopv. Dongh naaic muonz Tin-Hungh nyei fin-mienh aengx daaih gorngv mbuox ndo wuov Laa^mbaan gorngv, Faix fim oc. Maiv gunv longx fai ciouv, maiv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv. Tin-Hungh za'gengh caux Yaakopv yiem, za'gengh tengx Yaakopv, za'gengh beu ninh nyei maengc. Siangx daaih taux box mbeix mbuox Laa^mbaan gorngv, Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, meih mv dungx gorngv haaix nyungc bun Yaakopv oc. Naaiv se Tin-Hungh beu ninh ganh nyei mienh. Laa^mbaan zunc zaaic nyei ziangh hoc ninh yaac gorngv camv nyungc Yaakopv nyei. Ninh naaic gaax Yaakopv, Meih weic haaix diuc hnangv nor zoux? Meih nduov yie aengx dorh jienv nyei sieqv caux jienv nyei guaav fun biaux jienv daaih. Meih fungc hnangv nor, se gorngv meih mv dungx biaux yie, meih mv dungx nduov yie, meih mbuox longx deix nor, yie ziouc se aengx fungx dangh meih mborqv saeng-kuv daaih houc, mborqv lorh mborqv nzox, baaux nzung lo haaix, houc bun meih njien-youh nyei cuotv jauv. Mv baac meih liemh mv mbuox yietc joux yie, meih hnangv nor bingx jienv daaih. Mv baac ih zanc yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux meih yiem. A'hmuangx ninh daaih mbuox yie gorngv, mv gunv longx fai ciouv, mv dungx gorngv haaix nyungc bun meih. Yie nyei hnyouv hiuv nyei lorqc gorngv meih daaih lauh haic. Ih zanc meih jangx taux meih nyei biauv, jangx taux meih nyei die maa, jangx taux meih nyei gorx mbuo. Meih oix mingh yaac mingh duqv nyei, mv baac weic haaix diuc meih nimc jienv nyei miuc-fangx daaih? Mv norm miuc-fangx se Laasen limc daaih. Dongh ninh mbuo cuotv jauv nyei ziangh hoc ninh die mv yiem biauv, ninh bingx jienv limc ninh die nyei miuc-fangx daaih bingx jienv. Yaakopv yaac mv hiuv duqv ninh auv limc jienv daaih. Ninh cingx daaih gorngv, Yie nzauh heix dangh meih zorqv meih nyei fu'jueiv fai meih nyei sieqv nzuonx, yie cingx daaih hnangv nor bingx jienv meih daaih. Mv baac meih nyei miuc-fangx naaic yie mv hiuv. Da'faanh meih lorz buatc yiem haaix dauh wuov nor, meih mv dungx liouh ninh maengc aqv. Dorng jienv yie caux jienv yie nyei gorx-youz caux jienv yietc zungv mienh yiem naaiv, meih gunv zoux aqv, eix meih zoux aqv. Meih buatc hnangv haaix nor zoux ziouc zoux. Yaakopv hnangv nor gorngv se weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv Laasen nimc jienv ninh die nyei miuc-fangx daaih. Laa^mbaan ziouc za'gengh bieqc wuov ninh nyei sieqv nyei ndopv-liuh, Yaakopv nyei ndopv-liuh, mingh mbienv nzengc Le^aa nyei ndopv-liuh caux ninh nyei i dauh nor-beiz nyei ndopv-liuh, mv baac sou mv buatc haaix nyungc miuc-fangx. Ninh aengx cuotv daaih, aengx oix bieqc Laasen nyei ndopv-liuh. Mv baac Laasen ninh ziouc zorqv norm miuc-fangx daaih mingh dapv jienv wuov lorh torh nyei dorx ga'ndiev, ninh ganh mingh zueiz jienv gu'nguaaic. Laa^mbaan sou jienv daaih taux naaic, Laasen yaac gorngv mbuox ninh die gorngv, Die aah, tov zuiz, yie gengh doix mv jiex. Yie mv haih njiec mingh zipv die. Gengh zien yie zuqc njiec ndau mingh zipv die, mv baac ih zanc yie sin nyienc taux daaih, yie mv haih fungc zoux, yie mv haih jiez sin. Laa^mbaan sou nzengc lorz mv buatc haaix nyungc ga'naaiv, ninh ziouc mv haih hnangv daaih nor zoux aqv. Mienh muoz-doic aac, maaih camv nyungc sic dongh waac Yaakopv oix zuqc buangh, ninh nyei auv-jueiv yaac caux jienv buangh, mv baac jienv jiex se Ziouv caux ninh mbuo yiem. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih maanc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Bun sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh singx dorn tongx benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic teix yietc zungv nyei zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu. Ziouv Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Laa^mbaan mingh sou nzengc Yaakopv nyei ndopv-liuh yaac lorz mv buatc ninh nyei miuc-fangx. Liuz Yaakopv ziouc qiex jiez haic, ninh ziouc gorngv mbuox Laa^mbaan, Yie zoux haaix nyungc dorngc meih fai ziqc zuiz meih, meih cingx daaih hnangv nor zunc jienv yie daaih? Meih sou nzengc yie nyei ga'naaiv, meih buatc haaix nyungc zeix meih nyei ga'naaiv nyei fai? Se gorngv zeiz nor, meih zorqv cuotv daaih maah! Bun yie caux meih nyei mienh lomh nzoih mangc, ninh mbuo ziouc duqv caux jienv meih yietc zungv zoux duqv horpc. Haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor paaiv, mbuo ziouc hnangv wuov nor paaiv. Ninh ziouc saauv zinh ndaangc ninh caux Laa^mbaan yiem nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Yie caux meih yiem duqv 20 hnyangx aqv. Meih nyei ba'gi yungh caux yungh maiv mbaang jiex dorn. Yietc dauh meih nyei ba'gi yungh gouv fai yungh gouv yie yaac maiv nyanc jiex. Se gorngv hieh ga'naaiv ngaatc, yie maiv dorh mingh bun meih mangc. Yie ganh laengz ndortv hnangv. Janx-zaqc nimc haaix nyungc maiv gunv lungh hnoi zanc fai lungh muonz zanc, meih zungv heuc yie ganh tipv. Lungh hnoi zanc yie diev nyutc pui, diev yuoqv. Lungh muonz zanc yie yaac diev juangv guangc njormh jaax. Yie hnangv naaiv nor caux meih yiem buangv 20 hnyangx. Yie zoux gong 14 hnyangx bietv meih nyei i dauh sieqv longc, aengx zoux 6 hnyangx bietv meih nyei saeng-kuv. Meih corc tiuv yie nyei gong-zinh duqv 10 nzunc mi'aqv. Se gorngv maiv zeiz yie nyei die nyei Tin-Hungh, Apc^laam nyei Tin-Hungh, dongh I^sakc zaangc nyei Tin-Hungh, caux yie yiem nor, meih zungv bun yie kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx. Mv baac Tin-Hungh buatc yie nyei kouv-zingh caux yie nyei buoz zoux nyei gong, a'hmuangx ninh ziouc baav jienv meih. Ih zanc meih aengx hnangv nor zoux bun yie. Naaiv se laaix yie nyei Tin-Hungh oix goux yie, beu yie, meih cingx daaih mv zoux haaix nyungc bun yie. Ninh gorngv, se gorngv mv zeiz laaix gorngv Apc^laam nyei Tin-Hungh caux I^sakc nyei Tin-Hungh tengx nor, ih zanc naaiv m'nziex Laa^mbaan zungv zoux nyungc baav bun ninh aqv. Naaiv se Yaakopv gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox Yaakopv, Nzuonx biauv aqv. Yie caux meih yiem. Liuz Tin-Hungh yaac mv bun Laa^mbaan zoux haaix nyungc bun Yaakopv. Se gorngv maaih yietc zungv dongh waac horpc zuqc buangh nyei sic, Tin-Hungh ganh tengx ninh zoux heng daaih. Saeng-kuv Tin-Hungh yaac tengx ninh zoux bun ninh maaih daaih. Gong-zinh yietc zungv yaac horpc zuqc duqv nyei, ih zanc Tin-Hungh yaac mv bun ninh ndortv buonv. Tin-Hungh zorqv yietc zungv nyei saeng-kuv bun ninh nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei fin-mienh yaac daaih buangh Yaakopv. Laa^mbaan zoux nyei yietc zungv Tin-Hungh buatc nzengc mi'aqv. Ih zanc gunv nzuonx aqv. Ninh nyei auv yaac tengx jienv ninh, mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, meih gunv hnangv wuov nor zoux. Nyungc-nyungc Tin-Hungh gengh tengx Yaakopv zoux bun ninh haih zoux duqv cuotv mienh seix, haih dangc duqv ninh ganh nyei jaa. Ih zanc ninh ziouc mbenc ziangx nyungc-nyungc ninh cuotv taux ndaamv-jauv daaih, Laa^mbaan zunc zaaic daaih. Laa^mbaan gorngv mbuox Yaakopv, Naaiv deix sieqv se yie nyei sieqv, fu'jueiv yaac yie nyei fu'jueiv. Naaiv deix yungh guanh caux ba'gi yungh guanh yaac yie nyei. Meih buatc jienv nyei yietc zungv se yie nyei. Ih hnoi yie haih zoux haaix nyungc bun yie nyei sieqv caux yie nyei fu'jueiv? Ninh mbuo ziouc mv haih fungc zoux, cingx daaih oix zuqc yiem naaic liepc jiex ngaengc waac. Ninh mbuo i dauh ziouc yiem naaic liepc jiex ngaengc waac liuz, ninh mbuo ziouc bun nqoi. Mv baac Laa^mbaan gorngv, Mbuo leih nqoi doic mv baac tov Ziouv yiem meih caux yie mbu'ndongx zuov jienv. Se gorngv meih zoux doqc yie nyei sieqv, fai cuotv liuz yie nyei sieqv meih aengx longc ganh dauh auv nor, maiv gunv yie maiv hiuv, jangx jienv oc, maaih Tin-Hungh tengx meih caux yie zoux zorng-zengx. Naaiv se Laa^mbaan gorngv nyei waac, bun cing gorngv Yaakopv caux ninh yiem liuz ih zanc ninh mv baac maaih naaiv nyungc sienx fim, ninh yaac sienx gorngv Tin-Hungh buatc nzengc nyungc-nyungc. Ih zanc ninh gorngv mbuox ninh nyei laangh, Meih zoux nyei sic, se gorngv nqa'haav hingv meih aengx longc siang-auv, fai meih zoux doqc yie nyei sieqv nor, yie mv hiuv, yie mv buatc, mv baac maaih yietc dauh hiuv nyei se dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, ninh buatc nzengc nyungc-nyungc. Liuz ninh mbuo i dauh ziouc liepc jiex ngaengc waac. Liuz aengx gorngv, Yangh naaiv jiex mbuo mv zoux haaix nyungc hoic weic zuqc mbuo oix zuqc aengx benx kuv doic. Tov Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh caux Naa^ho nyei Tin-Hungh, dongh ninh mbuo nyei die nyei Tin-Hungh tengx mbuo dunx sic. Yaakopv caux Laa^mbaan yiem naaic zoux baac liuz, ninh mbuo bueix muonz naaic, diex ndorm ninh mbuo ziouc jiez sin cuotv jauv mingh. Liuz yiem naaic norm dorngx, Yaakopv aengx zoux yietc nyungc hnangv ninh die, hnangv ninh ong zoux se longc saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh, yaac heuc ninh nyei gorx-youz yietc zungv yiem wuov nyanc yiem wuov hopv. Nqa'haav Laa^mbaan ziang naaic zom liuz ninh nyei sieqv caux ninh guaax fun, yaac buang waac bun ninh mbuo liuz, ninh yaac cuotv jauv nzuonx aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv caux yiem nyei mienh mv zeiz gorngv mv buangh sic. Ninh buangh nyei ziex nyungc sic mv zeiz haaix ndau go haic nyei mienh. Ninh ganh nyei domh nauz yaac benx ninh ganh nyei ong-daa. Mv baac pienx ninh ziex nzunc nyei, ninh za'gengh kouv. Hnangv mbuo mienh zinh ndaangc mbuo gorngv taux zoux laangh aeqv, zoux taux dangx jaangh se dongh naaiv. Ndongc haaix kouv yaac oix zuqc zoux, ndongc haaix yuoqv yaac oix zuqc diev, ndongc haaix juangv yaac oix zuqc diev, ndongc haaix oix njormh yaac oix zuqc zoux. Yaakopv se seix jiex nyungc mueix weic zuqc ninh caux ninh nyei ong-daa yiem taux 20 hnyangx. 14 hnyangx bietv duqv i dauh sieqv, 6 hnyangx aengx bietv duqv deix saeng-kuv daaih. Ih zanc ninh bien jienv ziangh guanh nyei dorh nzuonx huaav ninh nyei biauv. Mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh se gorngv mbuo maaih Ziouv caux mbuo yiem, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic yaac baac, Ziouv hiuv, Ziouv buatc, Ziouv yaac bieqc hnyouv mbuo. Longc jienv jiex joux waac dongh ninh gorngv taux, Maiv gunv yie maiv hiuv, jangx jienv oc, maaih Tin-Hungh tengx meih caux yie zoux zorng-zengx. Bun cing gorngv, yie maiv hiuv, meih maiv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv. Mbuo oix zoux nyei haaix nyungc sic yaac baac, dongh mbuo bingx jienv zoux mv maaih mienh buatc, dongh mbuo bingx jienv gorngv mv maaih mienh haiz, mv baac maaih yietc dauh haiz nyei. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv gamh nziex mienh, mv baac mbuo oix zuqc gamh nziex Ziouv. Mbuo oix zoux nyei haaix nyungc zingx nyei fai maiv zingx, ziepc zuoqv nyei fai maiv ziepc zuoqv, mbuo nyei hnyouv hnamv taux haaix nyungc jauv zeiz nyei fai maiv zeiz. Mienh mv hiuv mbuo hnamv nyei jauv, mv baac Tin-Hungh hiuv. Mienh mv buatc mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh buatc. Dongh mbuo gorngv nyei waac ziex nzunc mbuo bingx jienv gorngv, mv baac Ziouv haiz, Ziouv hiuv. Mbuo bingx jienv zoux, dauh baav mienh bingx jienv beic ndiev zoux, mv baac Ziouv buatc nyei. Dongh mbuo hnamv daaih mv maaih mienh buatc aqv, mv baac buatc nyei. Hnangv Yesu gorngv nor, mbuo bingx jienv you biauv gen zoux nyei sic, meih mbuo bingx jienv gorngv nyei waac-sapv, taux ziangh hoc oix zuqc faaux gu'nguaaic liuz ngorc mingh gorngv cuotv bun mienh camv haiz. Dongh mbuo bingx jienv gem jienv zoux nyei sic, mbuo hnamv daaih bingx duqv mbueiz haic aqv. Mv baac taux ziangh hoc oix zuqc taan daaih koi nqoi daaih bun mienh camv buatc, mv maaih haaix nyungc bingx duqv jienv. Weic naaiv mbuo mv gamh nziex mienh, mv baac mbuo zuqc gamh nziex dauh Ziouv, weic zuqc mv dauh Ziouv ninh yiem gormx nzengc norm-norm dorngx. Mbuo buatc Ziouv caux Yaakopv daaih, Ziouv caux Yaakopv yiem, mv baac Ziouv yaac caux ninh nyei gorx ninh nyei die mbuo yiem wuov huaav fih hnangv nyei. Zinh ndaangc Ziouv caux Apc^laa^ham yiem, ih zanc Apc^laa^ham jiex seix mi'aqv. Ziouv caux Noyaa yiem, Noyaa jiex seix mi'aqv. Ziouv caux I^sakc yiem, ih zanc I^sakc yiem ganh norm deic-bung. Ziouv yaac caux Yaakopv yiem, Yaakopv yaac mingh yiem ganh norm dorngx. Ziouv yiem norm-norm dorngx, Ziouv maiv guei seix. Ziouv maiv maaih dorngx, maiv maaih ziangh hoc haih nqenx zuqc ninh, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv mbuo caux Ziouv. Naaiv se benx naaiv dauh Tin-Hungh, dongh mbuo kaux duqv zuqc, dongh mbuo bangc duqv zuqc, dongh mbuo mingh yiem ganh norm dorngx mbuo haiz mv hiuv duqv, mv maaih doic, mv hiuv duqv hnangv haaix nor caux mienh gorngv, maaih haaix dauh dongh haih daaih muangx mbuo, maaih haaix dauh haih hiuv mbuo nyei fai? Mbuo nyei domh mienh ndongc haaix hnamv mbuo yaac mv haih caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo nyei a'nziaauc doic ndongc haaix nyei zuoqc, caux ninh gorngv haaix nyungc waac yaac gorngv duqv nyei, mv baac se gorngv leih nqoi doic go, ziex nyungc ninh maiv haih tengx mbuo. Ziex dauh a'nziaauc doic mbuo maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv, mv baac maaih deix ninh zungv bieqc hnyouv mbuo. Mbuo mienh naaic da'faanh yiem leih go, laaix jauv mbuo mingh mv taux, laaix dorngx mbuo mv haih mingh, laaix deic-bung nqaeqv jienv mbuo, laaix jauv zaangc nqaeqv jienv mbuo, laaix wuon-baengc nqaeqv jienv mbuo, mbuo maiv haih mingh duqv taux. Mv baac Tin-Hungh maiv maaih yietc nyungc nqaeqv duqv ninh. Ninh caux dauh dauh mienh yiem. Haaix dauh maaih hnyouv jangx taux ninh, haaix dauh maaih hnyouv ngorc nqaatv, haaix dauh oix duqv ninh nyei fuqv, haaix dauh sienx ninh laengz nyei waac, Tin-Hungh funx wuov dauh benx kuv mienh. Tin-Hungh yaac funx wuov dauh se benx yietc dauh dongh waac jaaix haic nyei mienh, benx yietc dauh dongh waac ninh puix duqv fai puix duqv zipv ninh nyei en, puix duqv bun ninh tengx wuov dauh. Naaiv se benx mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo zaangc haic Ziouv, mingh taux haaix yaac zuqc dorh jienv mingh. Mingh taux haaix yaac zuqc maaih ninh nyei baaih, maaih ninh dorngx bun ninh yiem. Mingh taux haaix yaac zuqc cingv jienv ninh mingh. Hnangv nor mbuo gauh aqc duqv zeiz nyei saah? Aav dangh mbuo dorh ninh mingh an jienv ndau gu'nguaaic, buangh zuqc douz buov biauv ni, yaac bienh mv hingh. Buangh zuqc wuom yiemx ni, yaac zorqv mv cuotv daaih. Mv baac mbuo wuov dauh Tin-Hungh mbuo maiv zuqc dorh mingh, ninh ganh mingh, ninh ganh yienx jauv. Mbuo mangc gaax yiem Yaakopv cuotv jauv daaih taux naaiv 20 hnyangx, Yaakopv zungv gox aqv, maaih fu'jueiv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh, dongh waac ninh nyei ong, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh mv gox. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo maaih lamh hnamv dorngx se weic naaiv aqv. Dongh mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv, mbuo nzauh, mv baac mbuo mv haih caux ninh mbuo yietc liuz yiem. Mbuo mv haih gan duqv ninh mbuo nyei buoz-zaux, mv haih zanc-zanc gan jienv ninh mbuo gu'kuotv duqv. Mv baac dongh naaiv dauh Ziouv, ninh haih caux mbuo nyei fu'jueiv yiem. Fu'jueiv yiem haaix, ninh caux mbuo nyei fu'jueiv yiem wuov. Mbuo yiem biauv, ninh caux mbuo yiem. Mbuo mingh wuov naah, ninh caux mbuo yiem. Kungx maaih naaiv nduqc dauh Ziouv dongh waac mv maaih haaix nyungc haih nqenx fai haih nqaeqv duqv ninh cuotv, mv bun ninh caux ninh nyei mienh yiem. Ninh se benx yienx jauv nyei Ziouv. Ninh se benx ceix fuqv nyei Ziouv. Ninh benx dongh mangc duqv buatc mbuo nyei kuonx naanh nyei Ziouv. Ninh yaac buatc dongh wuov mienh zoux bun mbuo maiv yuonh maiv baengh fim nyei jauv, ninh buatc nzengc wuov deix jauv. Maaih deix mienh zoux bun mbuo ndongc haaix nyei siem, mv maaih haaix dauh hiuv, hiuv yaac mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv mbuo. Mv baac dongh naaiv dauh Ziouv ninh hiuv nzengc, weic zuqc ninh gorngv, yietc zungv dongh Yaakopv buangh daaih nyei jauv ninh hiuv duqv nzengc, bun cing gorngv naaiv dauh Ziouv za'gengh hietv hnyouv mbuo mienh, hietv hnyouv dongh wuov gan ninh nyei mienh, ninh mv bungx guangc. Mv gunv ziangh hoc jiex mingh ndongc haaix lauh, mbuo nyei seix jiex liuz, da'faanh mbuo nyei fu'jueiv nanv wuonv ninh nyei ngaengc waac, mbuo nyei fu'jueiv aengx duqv Ziouv caux ninh mbuo yiem. Liuz mbuo maiv zuqc nzauh fu'jueiv nyei maengc. Ziouv zungv maaih za'eix maaih jauv nyungc-nyungc mbenc ziangx bun mbuo nyei fu'jueiv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc.